Imiqondiso esenza imiqondiso ebedlulanga abanye abambonanga ebedlulanga indlela yesenza imiqondiso ebedlulanga abanye abambonanga ebedlulanga indlela yesenza imiqondiso ebedlulanga indlela. Ameni. Mandibulise umama, ndibulise utata, ndibulise ubhuti, ndibulise usisi, ndibulise umntwana omncinane ngegama elihle likaYesu Kristu. Inkosi ke ndithi mayinithande inisikelele. Lo umileyo ke apha abaninzi ndiyaqonda inoba sebemazi. Kodwa ke ndizawuzazisa ndingumzalwana uFolokhwe ke mna ke. Inkosi onoxolo mayisithande isikelele. Abaninzi ke bayabazi ubungqina vanga namhlanje uyawubuva ngenye imini. Inkosi onoxolo mayisithande isikelele. Ndizawucela umama abemnye ke asihlabelele ingoma. Sizawukhangela ilizwi uThixo azasiphatha ngalo namhlanje apho siya khona nasemisebenzini. Ameni. Masibulele kakhulu pha kusisi wethu. Amen. Izwi lethu ke salifumana kwincwadi kaLuka. Amen. Inkosi noxolo mayisithande isikelele. Isahluko sesixhenxe. Amen. If andiphazama. Hallelujah. Bayawundilungisa ke abanezibhalo. Amen. Isihloko nda sizawuqala pha ku verse 1. Isihloko ndaba sithi uZakeyu. Amen. Sawufunda ke nabanezibhalo, abangenazo bayophulaphula ngomonde. Amen. Isihloko ndaba sithi uZakeyu, verse 1. Waye engene uYesu ecanda eYeriko. Kwakukho indoda ebizwa ngegama linguZakeyu. Yaye yona iyintloko yababuthi berhafu, yaye isisityebi yona. Sawuphela kuloo ndawo. Inkosi onoxolo mayisithande isikelele. Makabongwe ke uYesu. Xa ndizawuyenza mfitshane, iNkosi noxolo mayisithande isikelele. UYesu ebephumile ehamba eshumayela kwizixeko ngezixeko. INkosi noxolo mayisithande isikelele. Kwathi kanti ke indlela yakhe ngale mini izawucanda kwithafa laseYeriko. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Makabongwe ke uYesu. Uthe akuvela uYesu eYeriko, iNkosi onoxolo mayisithande isikelele. Lithi ilizwi likaThixo wayehamba nendimbane yabantu, iqela labantu. Makabongwe uYesu. Kuthiwa apho ke eYeriko kwakukho indoda ekwakuthiwa igama layo nguZakeyu. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Kuthiwa le ndoda yayifuna ukumbona uYesu, kodwa ngenxa yeni yesithombe sayo, ngoba ihlobe yayimfitshane ngalo, yayingenokwazi ukumbona uYesu. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Makabongwe ke onamandla. Lithi ilizwi likaThixo le ndoda iye yahamba yayokuqabela emthini. INkosi onoxolo mayisithande isikelele, kuba yayifuna ukumbona uYesu, ngoba kuthiwa le ndoda iprofeshini yayo eyayiyenza kwela lizwe laseYeriko yayingumbuthi werhafu, kodwa yayingengombuthi werhafu nje, kodwa yayingqonyela yababuthi berhafu. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Uthe akusondela uYesu ewayibona le ndoda njengokuba indlela yakhe ibigqitha khona, ewayibona isemthini. Makabongwe onamandla. Uthi uYesu xa ethetha nayo, iNkosi onoxolo mayisithande isikelele, uthi Zakewu yehle emthini, uthi Zakewu yehle emthini. INkosi onoxolo mayisithande isikelele, ngoba usindiso lufikile nakweyakho indlu. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Ndizokuthi namhlanje Zakewu yehle emthini, Zakewu yehle emthini. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Zakewu yehle emthini. Kuthiwa le ndoda yayisisityebi, makabongwe namandla. Kodwa ndiyakholwa namhlanje ukuthi andithethi nazo izityebi, kodwa kusenokwenzeka ndithethe nabantu abangadingi nto, ndithethe nabantu abangaswelanga nto. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Kodwa bona abangamboni uYesu njengoba ngalusindiso kubo. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Ngenxa yeni yokona kwabo, makabongwe onamandla. Kodwa namhlanje ndizokuthi Zake uyehle emthini, Zake uyehle emthini. INkosi onoxolo mayisithande isikelele. Makabongwe onamandla. Ngamanye amazwi uZakewu wazithoba, wathi uYesu wawuthetha loo mazwi, wazithoba uZakewu, wahlela ngezantsi. Makabongwe onamandla. Abanye abantu abafikeleleki ngenxa yeni yobuphezulu, ngenxa yeni endaweni ephezulu abazibekele kuyo. Makabongwe onamandla. Ndizokuthi namhlanje fikeleleka mzali. Abantwana mabathi xa bekujongile babone umzali, abantwana mabathi xa bekujongile babone utata. Makabongwe onamandla, ngoba uyafikeleleka. Makabongwe onamandla. Kukhona abantu ekunzima nokuthi molo kubo ngohlobo abaphezulu ngalo. Makabongwe onamandla. Kodwa namhlanje ndizokucenga, ndizothi yehle emthini, zothi zithobe, zithobe emthini. Makabongwe onamandla. Lithi lizwi likaThixo, abo bazithobayo bayowuphakanyiswa. Makabongwe onamandla. INkosi enoxolo mayisithande isikelele. Ndizonicenga namhlanje ukuba khanizithobe, ukuba khanizithobe. Uyaziwa nasemsebenzini, uyisupervisor, kodwa akho mntu ufikelelayo kuwe. Makabongwe onamandla. Uyaziwa nokuba ungumanejala, kodwa akho mntu ufikelelayo kuwe. Kodwa namhlanje ndizokucenga ukuba khawuzithobe, ukuba khawuzithobe, ngoba babazithobayo bayophakanyiswa bona. Makabongwe onamandla. Mamela nje ukuxelela indaba. Ukhe wazithoba umthetheleli khulu, ukhe wazithoba umthetheleli khulu. Ngelinye ilamandla inkosi enoxolo mayisithethelele. Umthetheleli ukhulu ke ibiyindoda ezelwayo, bekuthi xa kukho ingxaki ibe ngabantu abathoba kuyo. Ngelanga kufika uYesu, makabongwe onamandla, wazithoba umthetheleli khulu, wathi Nkosi akudingeki ubufike, wathi thetha ngezwi, wathi thetha ngezwi. Makabongwe onamandla. Kuyadingeka nokuba ukweyiphi irenki apha ebomini bakho ukuthi uzithobe ungumntu. Makabongwe onamandla. Inkosi lexolo mayisithanda isikelele. Makabongwe onamandla. Mamela nje uxelele olunye udaba. Inkosi lexolo mayisithanda isikelele. Ukhe wazithoba unehamani, ukhe wazithoba unehamani. Makabongwe onamandla. Inkosi lexolo mayisithanda isikelele. Unehamani ke yena ke ibingumphathi, ibingumphathi wamajoni wakaSirayeli. Makabongwe namandla. Ngothi ingxaki ebenayo ebebanjwe liqhenqa. Makabongwe onamandla. Ngelinye ixesha, ngelinye ixesha kuyadingeka ukuthi sizithobe singabantu. Wazithoba unehamani, wazithoba unehamani, ngoba uvile esixekweni ukuthi ukhona umprofethi. Inkosi lexolo mayisithanda isikelele, ngoba kuthi iqhenqa lakhe yayilelona linzima, kuthi inyama yakhe lena yayivuthuluka. Inkosi lexolo mayisithanda isikelele. Makabongwe onamandla. Kodwa weva ukuthi ukhona umprofethi. Makabongwe onamandla. Wazithoba unehamani, kodwa hamba nehamani, ambohlamba kasixhenxe echibini. Makabongwe onamandla. Ngenxa yeni yokuzithoba watsho wakufumana ukuphila, wakufumana ukuphila. Ezinye izinto zingalungi nje kungenxa yenye into yokuba ngaba abantu abakwazi ukuzithoba. Zithobeni emthini, zithobeni emthini. Makabongwe namandla. Inkosi loxolo mayisithanda isikelele. Ndakucela umama bemnye, ndakucela umama bemnye. Andivalelele nkonzo namhlanje, ndiyishiya kuni. Makabongwe namandla. Inkosi noxolo mayisithanda isikelele, ndiyishiya kuni. Masiyivaleni. Baba wethu onamandla onke, Baba siyabonga Thixo, siyabulela. Baba wethu onamandla, nali izwi lakho seliwile. Inkosi noxolo mayisithanda isikelele. Thabatha indawo ke Nkosi ezimpilweni zethu. Ngegama elihle lenkosi yethu engesu Kristu. Amen. Ndisafuna omama kuqala. Otata inhliziyo zabo zilikhuni, ndiyazazi. Amen.